Tatta uluğugar çörköğür bar oyunuskay atnan sudarstывыннас tümelin bir xartıskattan hedipten taqsıbıt sergaq səhəni istergitiger ıngırabıt. Саха омук bir улуу күнүгер тыгынча 993 сыллаакка Балатыгын ойунускай төрөбүтэ 100 сылын уруйдуур таатта үрүң тунак ыгыгар арасыя ага багалыга Борис Ельцин ылжыттаабыт түгенин үйетиппит картыска чөрөкөк түмелин бир эркинин тилери тардыллан турар. Сөгөмер үйрүүнү улуукан долгуюуну агалбыт ыгык жоро түгенин үйелерге хатаабыт бу сырдык картыска сылжыбытере ол күнбелес күннээх үйрүү омуннаах үтүө күнге эргитер. Мен очолорга чөркөк мухойгар үлели хыжар халаячы кеhe беге мухой бутар кален түһәрден сүрдә хәддәттән белемнәмеппеди. Оларын ол күн вертолет тыган жекелле дууден беге мухой бутүтүндән эргиен ыты көлдигә хатырбута сонны тута телефоннан әриеннәр ыты көлгә төстә Россия президенты ден болта. Энеңнән беге кайдары бәм ме хәпенестә киһи боламын бәм үләместән камсабат кара кәләре дуден кәдә халыпны дивин. Онтон бу үннәг бу картынан көрән туран чакчыда сака киһидә санатыгыр санабилләр көйгөр күсәбилләр улакан исторический дә бол бу дәбит. Бу Рахтан ағалан, тоқуйдан, мындырдан, сахан рода көңілін ыларын сетеспіде Михаил Ильич Николаев. Борис Ельцин кыпта ситимнях кепсияни бу таас нөңүе караллан турар мааны ихит комос салгыр. Протокольны ихити 2-13 сыллааққа, сақағын арсарга атырдыбыт бир дойдулақбыт иннакенти тарбақап, бар жон қарағындалығар тахаран түмеліге бәләқ уммут. 9 сыллардааққа Борис Николаевич Ельцин сақасыргер кәлі харттағына ағаппыт ейттері болалар. Бу көстер протокольны сирбейхе Сахалы ойулах мандардах, Саха республикатын гербетін ойулах сирбейхе. Бу Николай Николаевич Шарапов, Қодоғынник керамист, оңырбыт эскейінен Кузнецовскай заводка Сакастан оңыттыр бүттәребіт. Бүтін дойду кепсияне болбут таатта ғығар тоғырығы мұстыбыты бар жону бір көміс түген олусда үйірді бүте уруй айқал қағытын төлі тардан жин чақчы саңа аллаппыта. Ол соғытчы түгені үйескетеріннеттен таатта уран тарбақтақтара төхөме күннәқ түйін аяр умсулғанға, чочуяр ұққанға умсубыттара. Сақалы таңас тигех каден бахарлыт же истеннеңе Людмила Всеволодовна бу улахан тугу хүптер биттер. Хоруда хүптер биттер. Аны же кине хабиле урохун биттер. Аха биттеhe онна бу отон кас размерда кетерне биттер. Мен амчаларга келе хаҗуктым. Анна же тугу гына биттен эме вопрос бага бола хаҗарыды. Анна кине тухаммат литературада Михаил Михайлович Носов бастакы тахар бит альбома болбута. Саханорота самай булыргы тигитин онун кайдак оюлларын көрбүтө олабетер оңа бухан тирини оңа бухан анныгар атыныңне таңа хоуган онна кытытын бышыпкалан ити техникатын көрөн баран жакини эсиңе оннук техниканан сон беркеhe тигихдак болбута. Курун боллагана Федор Чарина орбута. Курун размерин 115 см гына уңгынан дебиттер. Же феде боллагана үрүн көмүнөн же таптаян, чакан калан, же бу куру оңоран баран, кини 115 кымматак, 137 кыммат. Же кинини көрсүбүттер, уну тагыннары, же бу малларын кетерди болбут. Хырда долгутулах кен болбут, же бу истенненнер бит, устар бут, аяс тимакканка таспиттер, кайдак болара болладен, аяс просто фирактары тигенче теппит, аны биле кеннеке түгәк паялар буттар хеп, ите капсиллер, кеннеке капсиллер. Онтон боллагана ара иҗе хоны кетерди биттер, уна сигаровна болбут. Жанны вихәтин мутлыгына сеулны хеп, онны бер вихәтин кетерди биттер, ровна чөбәйтек лапканалары түспит. Же бу йөри болбутса, кора 115 болуктак. Биле федел хангыннади, бай биттера эми ровна түспит. Хеп
Онна жекинеха бу быхах толох дей бир онна мандару соңор бит кататын белак туттар биттер. Я так в Москву и поеду. Қаханда умнуллубат улуу ыгық, өрүү да өңө жүхүнө сүппет, үтүө өйдөбүл. Бар жон батчаға ери үллестері бу бастын кепсене бир картыскаттан тептен ситигирдик тихиллен тағыста. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саңа күн,